Cześć, idę dzisiaj na Argenstein ze strony Fronten. To jest Breitenbergbahn. Idziemy tam do góry. To jest na razie mgła, ale ma być fajniejszy. Trochę mokro jest, ale nie szkodzi. Mam w porządku szczewiki ubrany, takie cięższe. No ja, i was betomit. Teraz idzie strumo pod górką. Ona się musi chyba mój pulover sebec. Całka idea teraz. To jest ścieżka wodospadów, Wasserfallweg się zwie. No zawsze po tej takie malutkie wodospadki. I no jak się to idzie, trzeba dać pozór, nie? Kukajcie, to jest wszystko już, to jest dziura, nie? To wszystko już przez wodę no, ausgespült, nie? Woda ten cały kamień z całej podłoże usunęła, jak ta z góry po tej leci, nie? No, ale tak wyglądał, nie? Widzicie po mnie, z mnie też woda leci, bo idziemy cały czas pod górką. Teraz ja bez brylów, mam kontakty drinne, bo jakby się bryly ubrek, to by zaś całe zaparowały, były całe mokre. Trzeba ich dać pozór, nie? To są gładkie korzenie, co wystuwają. No myślę, że się druga cała idzie, nie? Ale druga cała nie idzie, się zakończy. Ale fajny widok. Druga jest tam, jest ten znaczek. Oj, całe blisko. No, to też Heinz Koch 54 abgestürzt. No, widzicie. Trzeba dać pozór. Znaczek. A ja. Tam jakieś buty wodoodporne. Gadali, że mogli się być słońce, fajna pogoda, około 9, jest za 29 już. Nie widzieć, czy pogoda kłamie albo nie. My są richtig teraz trochę wyżej, my są genau w chmurze, nie? Gadali, że może być fajnie, no ja, to mnie okłamali. Jak to wygląda tam, no widzicie, nie? Przede mną też wszystko szare. Ale trzeba powiedzieć, że fajnie. Richtig fajnie. Tak jak z horroru, tak nie? Jeszcze by było trochę ciemniej, to richtig jak horror. Co one tam pokazują? Nie dalej, jeszcze 2 godziny. Jeszcze teraz ubrał taką opaską, bo jeje na uszy. Ja bym się też jeszcze pocał. I teraz bych to te seblik, bych ubrał suche ubranie,
to by zaś było mokre i byś miał inną mokre ubranie ze sobą, nie? No bo ty by było zimno, jak wiatr przyjdzie. Teraz widać trochę lepiej te góry. To idziemy na górę. To jest Arnstein. W skocach muszą na dole. Fajnie. Tak richtig malowniczo wyglądał. No jednak nie kłamali z pogodą. Teraz jest fajnie. Aj, teraz my są na Bad Kiesinga Hütte. Tam wybierać chatką. My zdołali w 2 godziny 10. Wyciąg działał, ale to jest wyciąg na materiał, nie? Na jedzenie, na picie, śmiecie i tak dalej. To tak o wyglądał. Fajnie. Teraz jeszcze musimy dalej iść. To jest Arnstein z górą. To jest szpica. Genau na tatku. Ja, szlaflimy to.
teraz Exlos nazad. Tak te góry z tej strony wyglądają. Tam my byli. Tam my przeszli. I teraz tak wyglądał, bo słońce wylazło i mnie parzy. Często się ta kapuca uwlekł. Nie potrzebuje kremu przeciwsłonecznego. Na tej górze my byli i teraz idziemy na dół do gondli, do Bergbany i fajran na dziś. Jeszcze jakiś fajny krajobraz, nie? Takie góry. Fajny widok. No nic, jedziemy na załt. Manu Dudą. Powiedzcie mi, jak mu się to podobało. Tylko trochę większa runda. Mój zegarek pokazuje 4 godziny 10, ale z wyciąga na dół, nie ja go wyciągał, to nie wiem, jeszcze godzinę, o 2 godziny bym musiał chyba na dół iść, na piechtę. Nic nie widać, nowinki tak trochę. Powiedzcie mi, czy wam się takie rundy po Śląsku podobają? Czy mogą być, czy nie? Powiedzcie, co mu się nie podobało. Może coś zmienią, może nie. To miejcie się, nie? Cześć i do następnego razu. Nie wiem kiedy, bo jeszcze mu normalny robota. Jak się do tego dojdę, jak to wszystko zrobię, to będzie następne video. Trzymajcie się.